Meriç bugün anneannesinin evini temizleyecek. Meriç, ne yaptın buraları oğlum böyle? Çekti mi? Tamam, hadi süpür bakalım. Temizle her yeri. Neden? Neyi nasıl alacaksın? Ne çektin ki içine? Dur bakalım, bir dakika. Hadi şimdi bu peçeteleri temizle bakalım. Nasıl yırtıp yırtıp attın buralara? Nasıl çekiyor Meriç? Biraz yükselt. Aferin. Vay, şimdi daha güçlü çekiyor. Bak bak bak, hemen çekiyor, gördün mü? Ta uzaktan çekiyor. Biraz kız. Kız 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 kız. Heh. Hadi bakalım. O koltuğu temizledin. Sıra o koltukta mı? Orada temizlendi. Oraları da temizliyor Meriç. Vay canına. Ne kadar güçlü çekiyor değil mi oğlum? Hoppa. Evet. Evet, peçete dolmuş içi. Çek çek çek. Temizle temizle temizle. Kıstı. Halıları da hep boya yaptı Meriç. Anneannesinin halılarını hep boyadı. Kim boyadı oğlum bu halıları böyle? Halıyı boyamış. Bak bak bak. İçi hep peçete doldu bak. Gördün mü? Ne kadar çok peçete yırtmışsın oğlum ya. Çekiyorsun çekiyorsun, bitmiyor. Bitti mi? Temizledin mi? Aferin sana. Nasıl donmuş öyle? Aferin sana. Her yeri temizledin. Daha kirletme, tamam mı? Bugünlük bu kadar yeter. Neymiş o? Kurabiye. Kurabiye mi? Kurabiye. Yok artık. Onu da çek hadi. Yanlış. Orası değil. Evet. Tamam. Şimdi de ben süpüreyim mi? Olur mu? Neden? Ama ben de süpürmek istiyorum. Aç anne. Aç. Anne aç anne. Açalım. Ay, ne yaptın? Fişini çektin. Anneannenin süpürgesi de aynı bizim süpürgeden değil mi oğlum? Hem de aynısı. Birebir aynısı. Evde de süpürecek misin? Tamam. Hadi bay bay o zaman.